Salut tout le monde, à tous, à toutes, tous ceux qui regardent. Donc on a cavalé jusqu'ici parce que on a donné, attendez les gars, on a donné rendez-vous avec le tueur. Donc les gars, mettez des maximum de pouces bleus et abonnez-vous si vous avez aimé la vidéo. En plus, les gars, on a cavalé les gars. Il nous a donné près des rails. Les gars, venez, il nous a donné un rendez-vous. Oh putain, oh putain, oh putain. C'est pas lui là-bas avec la voiture. Non, je te jure, c'est lui. Les gars, venez les gars. Oh putain, il arrive. La vie de ma mère, il arrive par le pont. Par le pont, il arrive comme ça. Par le pont, par le pont. Putain, putain les gars, on va couper. Voilà les gars. C'est qui? Oh putain, il est là! Putain, casse-toi, casse-toi, casse-toi! C'est bon, c'est bon. Vas-y, les gars. On la se met. Ah putain. Ouais, là-bas. Tout au fond. La rue qui va comme ça. On était là. Voilà là-bas où il y a la voiture. Il était là. Putain. Les gars. Mettez un maximum. Mettez un maximum de pouces bleus. Parce que la statue est dangereux. La statue est dangereux. Je vous jure les gars, la statue est vraiment dangereux. On est juste là. À côté des rails, attendez. On est juste là à côté des rails. Donc, si vous savez où c'est qui le clowncher, ben vous savez, s'il y a vraiment un clowncher, pas des fakes qui viennent au rendez-vous, pouvez-nous les mettre dans les commentaires. Mais dans son Facebook, vous écrivez sur YouTube Mounir Mesken Facebook. Il va vous mettre sur Facebook. Donc voilà les gars, c'est la fin de cette vidéo. Si la vidéo vous a plu, c'est pas la fin de la vidéo, mais t'inquiète toi. Les gars, venez, on va descendre tout en bas. Non, moi je on va quitter. Tiens. Non, tu viens avec moi. T'es derrière moi, viens. Oh putain. Putain les gars. Oh putain. Les gars, putain. Les gars, mettez le maximum de pouces bleus. Parce que là, je vous jure, ça devient vraiment. Ça serait dangereux. Les gars, on attend, tu as pris. Là-bas. Putain, c'est maintenant. Ok, bien. Les gars, c'est la fin de cette vidéo. C'est la vidéo. Quand tu as pris la tête à ma mère, on a pas. Les gars, si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre des likes. Abonnez-vous. Les gars, écoutez les gars. Je vais retourner une fois, il va rester derrière moi, c'est moi qui descends. Non. Viens, suis-moi. Non les gars, mais dans la prochaine vidéo on fera ça. Mettez dans le commentaire si dans la prochaine fois, la prochaine vidéo, on descend. Si vous mettez oui et maximum de pouces bleus et d'abonnements, et ben on va rentrer à l'intérieur et on va même peut-être y aller sur les rails. Donc voilà les amis, c'est la fin de cette vidéo. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre des likes, abonnez-vous, commentez. Donc voilà. Les gars, attendez, il y a des gens qui vont descendre dans le train. Au revoir à tous. Les gars, non les gars, venez les gars, il y a des gens qui vont rentrer. Ouais, tu réponds plus aux potes. Hein. Ouais. Non, je te dis, la personne qui est descendue. Hamza, viens. Putain les gars, il est con le mec, il veut vraiment mourir. Les gars, je vous jure sur la tombe de ma grand-mère, j'ai entendu un bruit. Je te jure, j'ai entendu un bruit. T'as pas vu, on a entendu un bruit? Ouais, on a entendu un petit bruit. Ne dites pas que c'est un ovni, hein. Là. Les gars. Donc voilà, les gars, si vous avez aimé cette vidéo. Mais non, mais attends, on va encore faire. Ok, les gars, on va essayer d'aller là-bas, c'est pas grave. Gars, Mais attendez, si la vidéo vous a plu, vous voulez plus de choses qui font peur, allez dans. Écrivez, essayez de. Non, essayez de ne pas avoir peur. C'est des choses qui font vraiment peur. À chaque fois. Abonnez-vous à sa chaîne parce que cette chaîne, elle est bien. Vraiment, moi je l'aime bien. Et l'histoire la plus flippante du web. La vidéo la plus flippante du web. Moi, ça fait rire, mais
Elle a fait au début, ça. Des choses qui font ça. Viens les gars. Viens les gars. Viens les gars. Quoi? Viens, s'il te plaît. Viens. Non, Mais on va putain. pas y aller, on va juste rester juste là-bas. Là. Non, non, Tout les près gars, là-bas, les gars, moi je veux pas. Les gars, on va y aller. Les gars, n'allez pas. Les gars, qui dit qui veut y aller? Regardez. C'est qui lui? Là-bas, là-bas. Qui? Il bouge pas rien là-bas. Qui? La vie de ma mère ici. On va plus jamais y retourner. Et les gars, on va vous montrer les bois. Là, on va jouer. Venez, on va leur montrer les bois. Voilà les bois là. Mais les gars, putain, ce garçon, frère, il est con, il veut vraiment mourir. Et les gars, Je suis à tag, les gars. bah, vas-y, prends la tablette, accroche-la comme ça à ta main. Et les gars, vous allez rentrer à clé. Mettez un max de pouces bleus, un max. Un max. Un max, moi pour voir. Pourquoi? J'ai pas envie de mourir. Viens, mais s'il te plaît, viens derrière moi. On va pas rentrer, on va juste te leur montrer comme ça. Ma mère. Il est même écrit ça s'interdit. Ah ouais, on avait un monsieur. Je suis en vélo. Les gars, ça fait plus de 1 an qu'il y a cette chaise là-bas. Les gars, putain.